Psalm 57. In finem, ne disperdas. David intituli inscriptionem. Si vere utique iustitiam locui Minni, recta iudicate, filii hominum. Etenim in corde iniquitates opera Minni. In terra iniustitias manus vestrae concinant. Alienati sunt peccatores a vulva. Erraverunt ab utero, locuto sunt falsa. Furor illi secundum similitudinem serpentis, sicut obsidis sordi et obdurantis aures suas, qui non exaudiet vocem incantatium, et venefici incantatis sapienter. Deus conterit dentes eorum in ore ipsorum. Molas leonum confringet Dominus. Ad Nilum devenient tamquam aqua decorrens, intendit arcum suum donec in firmento. Sicut cera quae fluit afferentur, supercedit ignis, et non viderunt solem. Priusquam intelligerunt, spinae vestrae ramnum, sicut viventes, sic in ira absorbet Deus. Laetabitur iustus cum viderit victam, manus suas labavi in sanguine peccatoris. Et dicet homo: Sit utique est fructus iusto, utique est Deus iudicans eos in terra.